Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di sama Bunas Vlog ya. Dan hari ini kenapa pakai masker? Hari ini Bunas flu dan juga batuk. Mau periksa dulu ke puskesmas ya. Bukan apa-apa sih, nggak enak banget, sudah beberapa hari ini pusing, flu sama batuk. Coba nanti kita coba sidak ke puskesmas seperti apa keadaan puskesmas hari ini ya. Dadah. Telung puluh full penuh. Halo, ketemu lagi sama Bunas Vlog di sini ya. Dan hari ini Bunas judulnya masih jalan-jalan, tapi hari ini jalan-jalannya nggak enak, yaitu karena Bunas hari ini pagi tadi jalan-jalan di puskesmas. Ya karena Bunas tuh keluarnya batuk, agak nggak batuknya yang ngikil sih, kalau bahasa Jawanya sih ngikil ya. Apa batuk terus-menerus sih nggak, batuknya cuma sesekali tapi gatalnya luar biasa ya. Mungkin baru mau batuk ya. Dan juga kalau flu sih pileknya juga enggak, tapi cuman kadang-kadang pusing, kadang-kadang badannya lemes aja. Jadi ya tadi langsung periksa dan oleh-olehnya dapat ini. Obatnya banyak, dapatnya ini ada paracetamol, ada antibiotik, dan juga ada untuk batuknya ya. Ini komplit. Dan di puskesmas hari ini luar biasa, nggak seperti biasanya. Biasanya kalau masuk pendaftaran masuk aja ya. Hari ini tadi di depan sudah dicegat ya. Ada ibu-ibu yang ini petugas puskesmasnya mengukur atau cek suhu badan setiap pasien yang mau masuk ke pendaftaran. Tadi Bunas tadi 36,5 derajat, aman ya, tidak apa-apa. Dan juga masuk harus cuci tangan, ketemu dokter cuci tangan, keluar dari ruangan dokter pun harus cuci tangan. Jadi hari ini luar biasa, benar-benar ini ya, benar-benar safety sekali untuk kesehatan kita ya. Jadi kalau di puskesmas sih daerahnya Bunas ini aman terkendali ya, semuanya aman. Karena tadi Bunas juga tanya-tanya, nggak ada yang melebihi ini yang menakutkan ya, suhunya semua normal-normal saja. Tapi mungkin pada sakitnya sama seperti Bunas, cuman batuk, meriang biasa ya, karena mungkin ini dari hujan kemarin terus menerus, sekarang panas ya, mungkin itu perubahan cuaca yang membuat sakit ya. Jadi tadi Bunas juga dapat ini jangan dari Bu Dokter ya. Kalau punya sakit seperti Bunas, gejalanya seperti ini, flu, meriang, agak batuk-batuk, itu harus makan buah-buahan dan juga sayur yang banyak, dan juga tidak boleh makan gorengan. Nah itu yang susah. Itu yang susah, tidak makan gorengan itu yang susah ya. Tapi juga harus ini minum air hangat yang banyak, air putih yang banyak gitu. Kalau bisa ya air putihnya hangat gitu. Udah kayaknya itu aja ya hari ini Bunas jalan-jalannya ke puskesmas, agak nggak enak badan, dan semoga besok sudah sehat kembali, bisa jalan-jalan ke lain tempat. Dan tentunya Bunas juga doakan semua aman, untuk yang nonton, untuk sahabat Bunas semuanya, semoga aman, tidak ada yang sakit, tidak ada yang ini ya yang mengkhawatirkan. Pokoknya semoga sehat-sehat terus, jaga kesehatan. Kalau tidak perlu mau kemana-mana, di rumah saja, tidak usah kemana-mana. Jadi stay di rumah saja kalau tidak ada keperluan ya. Segitu dulu ya vlognya dari Bunas. Salam dari Bunas dan juga keluarga Bunas untuk kalian semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.